Yoo, Saajo, nte le mu Fatou Camara, ko tana ti jee. Ahaa, Fatou Camara. Haa, saayiŋ fele, ŋa i ke live le, i be live le saayiŋ, moolu bee be i lamoyi kaŋ, kori tana ti jee? Tana wo tana ti jee. Ahaa, so n ko bii m batu ŋa i kumandi, ŋa kacaa doo soto, parce que waati sotota nuŋ, ŋa a moyi le nuŋ, moo meŋ ye a loŋ ko a ye i threaten nuŋ, wo kuwo fanaŋ wulita nuŋ jee le, saayiŋ fanaŋ n naata a je lawyer fanaŋ Mene, wo fanaŋ wulita nuŋ fo a ka a fo faŋ ko i lafita contempt of court proceedings file la, parce que i la kibaaroo ɲiŋ, i ye a fo ɲaameŋ. Bari janniŋ m be duŋ na Mene taa kono, n lafita le, i ye a fo moo le, ŋa a loŋ ne i be nuŋ Radio Gambia le, saayiŋ i be Star FM. Saajo Barrow la dookuwo Star FM, a ka muŋ ne ke jee foloo? Haa, m be Star FM, bari m be Radio Gambia fanaŋ on contract. Ok. N ke kibaaroo ke ɲiŋ dulaa fuloo bee to le. Aduŋ n ke programoo fanaŋ ke Radio Gambia meŋ niŋ Star FM taa maŋ kiliŋ. Ok. Bari Star FM n ke news le ke jee. News. Kalaŋ 3. Kibaaroolu, Mandinka kaŋo to. Ok. So, teneŋo, talaatoo, aniŋ arijumoo, aniŋ dimaasoo. Ok. Kalaŋ 3 n ke kibaaroo ke jee wo luŋolu le la. Ok, fo i ka taa kibaari taa fanaŋ na le baŋ, fo ite ka a jiibee le mennu be newspaper to, ite ka wo le fo? No, nte a maŋ siyaa puru ka taa kibaaroo taa. Fo niŋ a tara de, mennu ye a loŋ ko misaali fele a be boloŋ kono. Aduŋ i ye n invite jee. I ko ŋa taa jee, wo siifaalu n ka taa wolu to le. Wo beŋ siifaalu n ka taa wolu to le, n ka a kooba, n ka a naati, n ka a ke noo kibaaroo to fanaŋ. Bari ɲiŋ doolu, Star FM taa, wo jamaa jamaa, n ke newspaper review le ke, newspaper lu ye meŋ safee. Wo article-olu n ka wolu le taa, n ka wolu le karaŋ. Ka naati kalaŋ 3 kibaaroo to. A ka munta i buka taa kootoo kono, ka taa jee kibaaroo taa court. Hani, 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 hani. Ok. Nte meŋ safeeta kibaari kayitoo to, n ka wo le karaŋ. Ok. Wo le ɲiŋ, haa kay, wo le ɲiŋ kibaari kayitoolu ti kabiriŋ Standard ɲoolu fo ɲiŋ paper doolu bee, i ye meŋ safee jee ite ka wo le karaŋ. Exactly, exactly, exactly. Ok. Nte fanaŋ meeta i follow la le kabiriŋ Algadi la commissiono to. Wo tumoo ntolu fanaŋ dindiŋ. Bari n si a fo i ye kuu kiliŋ meŋ ye a loŋ ko n nene te ɲina la a la. Biriŋ i ka a fo nuŋ ko i ye kayitoo naati, i ka a fo ite le ye ɲiŋ sign, a ye a kuŋo jiijaa, ɲaajiyo feŋketa. Wo le ye a tinna ŋa dindiŋ maa m be wo lamoyi kaŋ, wo le naa hani bii, niŋ m be feŋ wo feŋ sign la n ka a jiibee le. I ye a loŋ ne kuu jamaa faliŋ nuŋ moolu to le wo waatoo to. A ye a tinna le, niŋ m be feŋ wo feŋ sign la, niŋ hakkiloo ye wo maa, i ka a ye ite le ye ɲiŋ sign baŋ, a ye a kuŋo jiijaa, ɲaajiyo bondita, n ko m batu saayiŋ n ka n na feŋolu jiibee janniŋ n ka a sign. Bari, billahi, waati wo waati wo ka tu n hakkiloo to le, biriŋ dindiŋ, because biriŋ ite be wo ke la waati la nte ye just high school baŋ. Bari kabiriŋ wo time hani saayiŋ n maŋ ɲina wo la. Bari saayiŋ n se i ɲininkaa waatoo meŋ moo doo ye i threaten nuŋ, wo kuwo naata labaŋ ɲaadii le, because ŋa a loŋ ne kuwo ɲiŋ taata nuŋ police le, aniŋ wo kuwo a naata labaŋ ɲaadii le? Meŋ ye n threaten nuŋ, a munta fondinkee le mu, dindiŋ ne mu, maŋ ke. Bari a ye a tara nuŋ, nte fanaŋ n taata kafuɲoo doo le jiibee nuŋ, a keta Ebo Town le. Yoo, a kambaanoo, n be bo la kafuɲooyaa, ŋa a tara wo taamata le faŋ. Naata benta, aniŋ dindiŋ jantaŋ be a nooma. Wo tumoo le a loota, nte tambita, nte maŋ a korosi baake faa. Nte be taa la doroŋ, a ye n kili, a ko n ye paa, n ko a ye naam. Donc, ŋa a miira nuŋ paa be kuma koteŋ ne fo la n ye. A ko n ye ko, ite le ke kibaaroo ke Star FM baŋ, n ko a ye haa. A ko n ye i la wo kibaaroolu maŋ diyaa ntelu ye. I la kibaaroo, kuma jamaa, a be sifilaŋ we ja, kuma jamaa le fo mennu ye a loŋ ko kuma jawubaalu. Paa ko n ye faa, ite, m be i faa la le. Ite, niŋ i maŋ hakkili tu m be ite faa la le. A ye wo fo n ye le directly faŋ. A ko n ye m be i faa la le. Kaatu i ka meŋ fo a maŋ diyaa ntolu ye. Aduŋ i la kibaaroo maŋ diyaa ntolu ye. A ye wo fo n ye. Yoo, bari, biriŋ a ye a fo n ye nte, n maŋ muru suwo kono, n bota daameŋ, bari niŋ n taata wo to nuŋ, fondinkeelu bi jee, n taata meŋ yaa, barindiŋolu bi jee, a diŋolu bi jee, niŋ wolu ye wo kuwo kalamuta nuŋ, a seetaanoo te dooyaa la nuŋ. Ŋa a jiibee ko a maŋ jari wo doodoo la. Wo tumoo le nte continueta, n taata police, ŋa a report jee, poliisoolu naata n maakoyi, fo wo tiloo muumee bee m maŋ a je. Bari wo tili fulanjaŋ, a naata jee, A taata police, Tallinding ye a dii Ebo Town police la. Policeolu fanaŋ meŋ be Ebo Town, i naata action taa, fo ŋa i la statement bee safee, wo koolaa le ŋa a tu jee, i ye a muta jee. Soomoo naata n call ko i ye a samba Bundung Police Station ne. Biriŋ i ye n kili jee, n naata i ye n na statement fanaŋ bee jiibee, i ko n ye saayiŋ i be a tu la, a be tu la jaŋ ne foloo. So i naata bula n nooma baake a la moolu, i ye a dundi cell la, a be selloo kono jee. A be jee, a be jee, a be jee, a la moolu naata n nooma, alimaamoolu, n taata meŋ faŋ jiibee faŋ, n na kafuɲoo, i ye wo faŋ use le puru ka taa wo yaa, puru i ye naa n daani, ŋa yamfa a ye. Kaatu n dindiŋo a maŋ a loŋ a ka meŋ ke, a ye meŋ ke a maŋ beteyaa, a baari musoo fanaŋ naata fo be kumbataa. Wolu bee naata aniŋ moo jamaa kende jamaa, naata n nooma ka n daani. A wuluubaa, a faamaa faŋ fanaŋ be wolu kono le, mennu ye n daani nuŋ stationoo to. Ka taa fo a bariŋolu, aniŋ a baamaaɲolu. Ŋa doolu loŋ ne faŋ a la moo doolu. Ŋa moo jamaa le loŋ faŋ a la moo doolu, n naata wolu faŋ loŋ faŋ. Biriŋ a tara kaatu nte ne, Baji Kunda. N meeta jee sanji 10 niŋ saayiŋ n be Joolaalu kono, n be siiri kono. So ŋa moo jamaa loŋ wo Ebo Town wo Jeshwang bere bere to le. Te n naata doolu faŋ suutee faŋ, wolu doolu faŋ naata ke a wuluulaalu le ti faŋ. A mennu ye a loŋ ko a baalaa aniŋ a faalaa bee. Wo bee naata a jiibee ko, n ko i naata ŋa ɲiŋ loŋ faŋ ko atolu diŋ le mu ɲiŋ ti. N naa ali la suwo le kono faŋ, ŋa atolu faŋolu jalayi. Yoo, ali ye a fo jee. N ko i ye bari n maŋ a loŋ. Haa. N ko i ye bari n naata a jiibee ko, n be yamfa la luŋ meŋ na, polisoolu ko hani. Polisoolu ko a bula jaŋ foloo, bari ɲiŋ kuwo maybe a banta moyi dulaa le to, a ka fo dulaa le to, a maŋ ke kiliŋ ti. Haa, so a bula jee foloo. Haa, i ko n ye a bula jee foloo. So ŋa a bula jee fo waati, tili dantaŋ, i naata naa n nooma koteke. N taata jee. Bari biriŋ n be bo la jee, polisoolu ye ɲiŋ ne fo n ye ko n be a bula la le bari condition n be a bail la le foloo. Fo waati. Ŋa a jiibee fo janniŋ, bari hani bii duŋ, polisoolu maŋ kili ka a fo n ye ko ŋa case baŋ ne, bari i ko n ye le niŋ n pareeta, bari n be a bailoo dii la a la le de. Bari n maŋ taa baŋ na wo ɲaama foloo. Bari n lafita le ŋa a kuluu, n siifaa a kana fulanjaŋ. Aniŋ n be a la alifaalu fanaŋ kili la, ka i yaamari baake ɲiŋ ne koolaa. Ko n ye duŋ fanaŋ, niŋ n be a bula la fanaŋ, n be a bound over peace la. Niŋ a ye kuu wo kuu ke after this, ate, feere ti jee, n be a kiitindi la le, n be a samba la luwaa ɲaatiliŋo la. Yoo, polisoolu ye wo le fo n ye. Yoo, bari a ka munta wo tumoo, because i meeta i la dookuwo ɲiŋ na le, bari a ka munta i buka ɲiŋ kuu siifaalu soto nuŋ jee, fo wo tumoo i ka ɲinnu soto nuŋ jee le, aniŋ niŋ a tara i buka a soto nuŋ wo tumoo, muŋ ne ye a tinna i ye a miira ɲiŋ bee be ke kaŋ ite la saayiŋ? Well, ŋa a jiibee ko, nuŋ to wolu, wo maŋ ke kaatu Algaali Commission naata le jaŋ, ŋa minister la kumoo fo jee, ŋa permanent secretary fo jee, ŋa director general fo jee, ɲaatonka baalu mennu ye a loŋ ko i ye place fooriŋ baalu mara nuŋ wo mansakundaa kono. N ye kuma jamaa saata jee, meŋ ye a loŋ ko doolu la ŋaayiboo le mu wo ti faŋ ka wolu saata. Bari bituŋ a naata ɲaa ɲaameŋ ka kibaaroo dii wo le ɲaama wo tumoo la fanaŋ. Bari nene maŋ, moo nene maŋ koleyaa kuu dii n na wo to, moo nene maŋ n ɲininkaa wo la faŋ. Fo wolu, commission of inquiry wolu bee tambita. Fo n futata bii tiloo to. Saayiŋ, ɲiŋ kibaari kayitoolu nte ka wolu le nooma. Bari n nene maŋ ɲiŋ siifaa soto jee fo saayiŋ. Bari nte ŋa a muta ko, mennu ye a loŋ ko bari ɲiŋ mansakundaa meŋ be jaŋ nuŋ sanji 22. Meŋ ye a loŋ ko kuu jawoolu meŋ keta mansakundaa kono, bii jamaa maŋ a loŋ, meŋ be keeriŋ nuŋ wo tumoo la. Bari saayiŋ biriŋ kuwolu bee naata, a be waaɲaari kaŋ, moolu be a loŋ kaŋ, ɲiŋ mansakundaa be siiriŋ muŋ ne kaŋ, muŋ ne le keta. Moolu fo i maŋ baluu. Biriŋ i ye moolu release, i maŋ doolu mee la moolu je. Wo tumoo ɲininkaaroo naata ke, wo moolu keta ɲaadii le? So saayiŋ wo diyaamoo le be keeriŋ, wo ɲinindiroolu le be keeriŋ, kibaari kayitoolu be a safee la, online i be a safee la, bari kibaari kayitoolu ka meŋ safee, ntolu ka wo le dantee. Bari wo muka diyaa doolu ye. A saatandoo fo a ye seneyaa. Ɲiŋ ne mu kuwo ti jaŋ. Aduŋ fo n si a saata doroŋ meŋ be safeeriŋ. Bari a muka diyaa doolu ye. Bari kuu le mu meŋ ye a loŋ saayiŋ a be lankenemariŋ ne, meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 22. Bee seedeyaata la le saayiŋ ko a maŋ ke kuŋ, aduŋ a maŋ beŋ. Kuu jawu baalu le keta jaŋ. Moo nene maŋ a miira ko ɲiŋ siifaalu be ke la Gambia bankoo kaŋ. Aduŋ ntolu maŋ a miira ko Gambia lansaariyoo si tilimbaliyaa noo, a ye tajireyaa, fo a ye wo kuu siifaa ke noo, n maŋ laa noo wo la. Ntolu meŋ wuluuta jaŋ, ntolu meŋ mu Gambia Lansariyolu ti, ntolu maŋ laa ko Gambia diŋ tooɲaa, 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 wo si ɲiŋ maaɲaa ke noo. A ye ɲina, a ye taji, a ye ɲina, ɲina, a ye fo labaŋ, hadamayaa balafaa ye baŋ a bala fereŋ fereŋ. Wo ka ɲiŋ kuu jawu siifaa ke noo a ɲoŋ hadamadiŋo la. Ntolu maŋ a miira nuŋ ko wo si ke noo. Saayiŋ biriŋ nte ye i la kuwo moyi, aniŋ lawyer Mene, a ye meŋ fo, nte ka meŋ fo nuŋ a kono ko, ŋa a loŋ ne ko radio aniŋ television o, a la difference o mu meŋ ti. Niŋ i be television o kono, moolu ka i je le, i be meŋ fanaŋ funtindi kaŋ, i ɲaa ka a je le. So bari radio kono, moolu ɲaa buka a je. So i ye meŋ fo n ye nuŋ, ŋa karandiŋo meŋ ke media to, i ko, niŋ i be radio kono, i ɲanta explain la le, fo a ka munta ko moolu ɲaa be a kaŋ ne. Because moolu buka a je. So wo le na biriŋ ŋa ɲiŋ kuwo moyi, n ko nte ye a miira Sadio Barrow be meŋ na, a be dookuwo ɲiŋ ne la, because i ɲanta a fo la le fo a ka munta moolu ye a moyi ko i la mind kono a ka munta i ka a je le. Bari doolu fanaŋ ko, a be a ke kaŋ ne parce que saayiŋ ate be UDP le, wo le ye a tinna a be UDP kuwo le ke kaŋ jee. So n lafita i ye wo le to fo. Fo wo le ye a tinna, because moo wo moo ye right soto le i ye belong party to. Bari fo wo le ye a tinna baŋ fo i be i la dookuwo la? Nte si a fo noo ko nte le maŋ tara party to. Bari biriŋ Jawara jamaanoo fo ka naa fo Yaya Jammeh jamaanoo, moo party te a fo la ko i nene nte register any political party to le. Nte too maŋ tara party la register kono ko Sadio Barrow dunta party kaari le, ŋa party kaari la kayitoo le taa. A maŋ ke. N ka karteo fayi le de. Bari sanji 22 n nene maŋ karteo fayi Yaya Jammeh. N nene karteo, n nene maŋ mistake, ŋa karteo dii a la. Because ŋa meŋ je, wo le maŋ ɲaabo, wo le maŋ diyaa n ɲe. Yoo, bari ka a fo ko UDP kuwo, wo maŋ a tinna. Ŋa n na banku, ŋa a jiibee le ko, tooɲaa, tooɲaa, meŋ ɲanta fo la moolu ye a loŋ, kibaaroo ye seneyaa, moolu ye a loŋ muŋ ne be keriŋ. Bari ŋa doo fo le mansakundaa kotoo to, moolu ye a moyi meŋ ne keta wo to. Fo moolu ka i daa muta, yaari baŋ ɲiŋ kodi baalu le kasaarata. Minista kaari ye ɲiŋ ke, a ye ɲiŋ le ke, a ye ɲiŋ le ke, a ye ɲiŋ le ke. Yoo, niŋ n naata fo bii tiloo to fanaŋ, kuwo doolu be waaɲaari kaŋ mennu keta nuŋ wo ɲiŋ mansakundaa tambilaa kono. Aduŋ a maŋ beŋ, aduŋ a maŋ ke kuŋ. To wolu fanaŋ saata, n ɲanta a fo la moolu ye ne, niŋ n be tooɲaa dii la moolu la, n ɲanta wo saata la le a ye seneyaa set, moolu ye a loŋ muŋ ne keta wo mansakundaa tambilaa fanaŋ kono. So a ka munta i be i la dookuwo la. A ka munta ko ite be i la dookuwo la, a maŋ party kuu soto ɲiŋ kuwo kono. N maŋ party kuu soto n na sendomoo to, ŋa meŋ soto n na sendomoo to doroŋ, ŋa meŋ ke kunuŋ a seneyaata. Niŋ bii fanaŋ a ɲoŋ naata ɲaateŋ, n ɲanta a fo la a ɲaama, a ye seneyaa, moolu ye a moyi, a ye koyi i ma fanaŋ. Saayiŋ fo ite ye a fo ɲaadii le, ite ye a miira meŋ ye itolu dimi kumoo ɲiŋ kono? Aniŋ fo i ye a remember le, wo mu doo jumaa le ti, reportoolu ɲiŋ kono, jumaa le mu? Hani ŋa a loŋ ko itelu ye luŋo meŋ faŋ, itelu ye kuwo meŋ faŋ saata jee, wo maŋ ke nte ti faŋ, wo luŋ faŋ nte maŋ kibaaroo ke. Wo luŋ de, i be article meŋ faŋ la, nte maŋ wo fo faŋ, nte maŋ maabee wo, wo tili fuloo kono, nte maŋ taa kibaaroo la. M maŋ a loŋ i ye wo kumoo moyi mintoo le, aniŋ i ye a miira jumaa ti, bari a maŋ ke nte ti faŋ, nte maŋ wo kibaaroo ke. Saayiŋ nte labanta kibaaroo meŋ na, wo le mu Dawuda Ndur la seedeyaa kuwo meŋ a ye a dii. Biriŋ tumoo meŋ na i ye Solo Sandeng furewo naati, i be a samba la Tanje, i bi taa baadee la jee, nte ŋa wo le saata. Bari wo fanaŋ hani Yankuba Badjie too faŋ maŋ tara wo to de. So nte faŋ jaakalita le faŋ ŋa a moyi ko, nte ko Yankuba Badjie maabeeta le biriŋ i be Solo Sandeng toocoo bayi baatili. Wo nte nene maŋ wo fo n na kibaaroo to. Hani ŋa mennu bee fo, a bee be record ne, YouTube, WhatsApp and so on. Bari i te wo kumakaŋo moyi la jee. N nene maŋ a karaŋ kibaari kayitoo to fanaŋ. I ye a je le. Ɲiŋ doolu meŋ keta, itelu be meŋ fo kaŋ, wo maŋ ke nte ti. Wo kibaaroo keta le de. Bari waati nte maŋ tara news to faŋ. Bari nte too le diyaata i daa doroŋ, ŋa a miira. Ŋa a miira wo le ye a tinna. I ye i too fo jee. Bari saayiŋ itolu faŋo ye ite contact le baŋ, fo i ka ɲiŋ contempt of court proceedings meŋ fo, i ye a fo ite faŋo ye ne baŋ, fo i faŋo ye a je kayitoo le bala? Nte ŋa a moyi, nte be suwo le kono doroŋ, moo ye a fo n ɲe ko niŋ i maŋ i hakilito, ɲiŋ lawyer ko a be i samba la court le, niŋ a be i samba la kiitiyo to le, niŋ a tara i tententa, i be kibaaroo dii kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ tembe, mba a maŋ tiliŋ. Wo ye wo fo n ɲe le, doo le ye wo fo n ɲe nuŋ faŋ, n na kibaari taalaa doo. Ka a diyaa quoi, bari nte ka kibaaroo meŋ ke, Niŋ wo doroŋ ne mu, m maŋ sila wo la. Bari nte taa bee be recording ne fanaŋ. Bari aduŋ hani meŋ fanaŋ naata ɲaatiŋ la sooma, a be safeeriŋ ɲaameŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Ŋa i buta, fo i si n nooma, i ye n na kibaaroolu nooma doroŋ. Fo i si daliiloo soto, i be n samba la kiitiyo la daliiloo meŋ na, nte fanaŋ be pareeriŋ wo la le. A fo i ye wo bula kaya manjari. Bari saayiŋ, i meeta kibaari foo la, parce que comme ŋa a fo i ye ɲaameŋ, wo tumoo nte jiita school, commissionoo ɲiŋ wo le ye a tinna nuŋ foloo foloo n ka i lamoyi. Bari saayiŋ i la diyaamoo, a ka diyaa moolu ye, niŋ i ye a moyi. So, ite i ye i la Mandinka kaŋo perfectndi noo ɲaadii le? Fo a ye time le taa baŋ, fo i taata le i ye a karaŋ baŋ, fo i bota daameŋ, fo kudaŋ accentoo le fanaŋ mu baŋ, m maŋ a loŋ muŋ ne, but there is something meŋ be jee. Haa, i ye a loŋ, foloo foloo, kibaaroo ye a loŋ a ka tara Angale kaŋo le to. Haa. Yoo, a ka tara safeeriŋ English language le la, Angale kaŋo le to. Equally, niŋ i ye textoo karaŋ, i ɲanta a fahaamu la le, i ɲanta a loŋ na le. Aduŋ niŋ i be a fo la Mandinka kaŋo to fanaŋ, tubaabu kaŋo niŋ Mandinka kaŋo, i falinta, niŋ i be a translate la, i be a fo la n na Mandinka kaŋo to. Tumandoo, sentencoo danta daameŋ, Mandinkoo be kumoo taa la jee le, ka a naati sentencoo banta, a foloota, a banta daameŋ, i be kumoo taa la jee le, ka a naati a foloota daameŋ. I ka a fo noo wo ye seneyaa puru moolu ye a moyi noo. A ka ke wo le ɲaama, a ɲanta dati la, a banta daameŋ. Mandinka kaŋo niŋ Angale kaŋo fatata le fo ɲaa, niŋ i ye sentencoo nooma directly, niŋ i taata dulaa, tembe dulaa doo to, i be loo la le, fo i ye muru noo kaŋ koteke. Puru ka a seneyandi moolu ma. Bari techniquement doo maŋ fanaŋ bi jee, nte ŋa wo loŋ kibaaroo to. Wo le mu ɲiŋ ti, niŋ ŋa kibaaroo karaŋ foloo, janniŋ m be duŋ na, n ka a bee study le ŋa a baŋ. Ŋa a loŋ, ɲiŋ doo, a sentencoo dati dulaa, m be a foloo la jee le ka taa labaŋ dulaa. Ɲiŋ doo, a labanta daameŋ, m be a foloo la wo le to ka taa foloota daameŋ. Puru mennu be lamoyi kaŋ, wolu si a fahaamu noo kendeke ɲaameŋ. Nte ke n na kibaaroo ke wo le ɲaama. Saayiŋ kori i be dindiŋo doolu train kaŋ ne baŋ ka i nindi, parce que, you know, comme maybe waati doo keebaayaa si naa, i ye a fo saayiŋ n lafita retire la le, fo i be dindiŋolu doolu soto la i be mennu train kaŋ? Haa, baake, baake. M be moolu kerandi kaŋ ne, aduŋ moo doolu fanaŋ be n nooma kaŋ ne baake. Ɲiŋ sibiti naalaa faŋ, ka taa sibitoo dimaasoo, n si a fo jumoo sibitoo dimaasoo, m be moo doolu le soto la class faŋ. N niŋ doolu le be session soto la. Very good. Meŋ ye a loŋ Star FM le ye wo kuwo bee dedaa. Puru kibaaroolu fooɲaa aniŋ a laaɲaa. Very good. M be wo kacaa, m be wo beŋ soto la le, ɲiŋ weekend naalaa faŋ. M be moolu karandi kaŋ ne de. Tooɲaa be daa, m be moolu karandi kaŋ ne. Saayiŋ GRTS duŋ, i maŋ lafi i niŋ wolu fanaŋ i ka feŋ ke, because wo tumoo electionoo niŋ ɲiŋ kuwolu doolu i ka naa nuŋ jee le, ka Mandinkoo fo, bari fo saayiŋ GRTS duŋ, i niŋ wolu buka programme ke televisionoo? Maa, m be temboo meŋ to saayiŋ saayiŋ, m be programme doo le dedaa kaŋ de. A maŋ paree foloo. Wo le mu ɲiŋ ti, bankoo la ɲiŋ jalibaalu. Haa. M bi naa programme doo le dedaa la televisionoo to. Meŋ ye a loŋ bankoo la jalibaalu, ŋaarabaalu. Niŋ i be taarikoo dedaa la, Gambia la taarikoo. Niŋ i be wo le saata la. Bari kuma feŋolu bee be tara la jee le. Wo kuwo be dedaa kaŋ ne, a maŋ paree foloo. Bari wo meetingolu be keriŋ ne. Aduŋ ŋa a start le faŋ ka a la trailer doo naati televisionoo to. Puru ɲiŋ kamma la ko moolu si a loŋ a programmoo mu naa le. Bari m be wo fanaŋ to le saayiŋ ɲiŋ waati. M be programme doo fanaŋ ke kaŋ Radio Gambia. Meŋ ye a loŋ a fanaŋ darajata baake. Wo le mu Lives and Times of Lalo Keba Drammeh. Lalo Keba la taarikoo, ŋa wo fanaŋ nooma le, biriŋ Gambia jaŋ, fo Dakar, Casamance, fo n taata fo, n si a fo Ziguinchor ɲolu bee to, Casamance kono. N si a fo Lalo Keba maata daa wo daa ɲiŋ Senegambia tundoo to, n taata wolu bee to le. Gambia fanaŋ kono, n taata dulaa jamaa to fanaŋ. N niŋ alfaa jamaa fanaŋ kacaata. Programmoo m be wo kono le, fo saayiŋ ŋa wo niŋ ko muŋ futata a bandulaa la, bayiri m be meŋ to wo le mu ɲiŋ ti. Lalo Keba ye juloolu meŋ laa, aniŋ a ye juloolu meŋ kosi Radio Gambia bari ate maŋ wolu fintindi. A ye muŋ ne lafaa jee, m be wolu le kaŋ saayiŋ right now. I ye a je, m be wo programmoo le kaŋ every Sunday n ka a naati, ŋa a repeat Radio Gambia teneŋ luŋ suutoo 10:30. Ok. Bari niŋ m bi naa baŋ na, n lafita a ke la beŋ baa le fanaŋ ti. Kuraŋ bisaani ɲolu kili, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i niŋ Lalo ye ɲoo loŋ. N lafita a ke la beŋ baa le ti, hoteloo to, wo fanaŋ miira kaŋ ne ɲiŋ tembe. Aha, very good. Moo doo ka a fo n ye ko, fo i mu fulandiŋo le ti, a ka a fo n ye ko his older twin brothers are more fluent, ko wolu fanaŋ ye Mandinkoo moyi baake le. A mu fulandiŋo le ti. Haa, nte mu fulandiŋo le ti, Seen niŋ Sana, nte le mu i la saajoo ti. Ndeysaan. Bari saayiŋ ko ŋa i ɲininkaa janniŋ i bi taa, m bi i bula la, because ŋa a fo a te mee la, saayiŋ fele ŋa 20, 21 minutes ke le. Adama Barrow lafita i ɲininkaa la, i be Gambia jee le, a la mansakundaa, ite ye a je ɲaadii le? Nte ŋa Adama Barrow la mansakundaa je ɲaameŋ, tooɲaa, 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 i be a kata kaŋ ne. Bari niŋ i ye a jiibee Adama Barrow be bankoo taa la ɲaameŋ, a maŋ a taa normal circumstances la. Bari meŋ ɲanta president yaa dii la a la, a maŋ a dii a la ko a ka ke ɲaameŋ bankoolu kaŋ. Transitionoo maŋ ke a ɲaama. A maŋ bankoo dii ko a ɲanta ke la ɲaameŋ. A taata ɲaameŋ fanaŋ bee ye a wo je le. So Barrow la mansakundaa ye bankoo taa ɲaameŋ, niŋ a tara a maŋ ke la kewuyaa ti, a daa a maŋ ke la experience ti, a maŋ ke la londoo ti, then nuŋ a be koleyaa la baake, i be a foloo la ɲaameŋ fo a be koleyaa la le. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, Barrow niŋ a la mansakundaa naata a keendi noo, a ye cabinet londi, fo cabinet minister saayiŋ, alhamdulillahi, i ye dookuwo dati. A be dulaalu fanaŋ, one by one, i be managing director tomboŋ na dulaalu to. Bari dulaa jamaa le ye a loŋ, bee ye a loŋ, departmentolu tiɲaata le. Bari wo tumoo, moolu muka tara palaasoo to puru i la londoo kaŋ. Moolu muka ke palaasoo to puru i ye meŋ noo. Bari i ye jumaa le loŋ, mbaa i mu nation jumaa, mbaa i mu sii jumaa le ti. Wo le ye palaasi jamaa dii sii doolu ma ɲiŋ bankoo kaŋ. Bee ye wo je jaŋ. Wo le ye palaasi jamaa, wo le ye bankoo tiɲaa faŋ. Departmentolu niŋ kompinoolu, public institutionolu, i bee tiɲaata le. Because of wo maral siifaa meŋ be keeriŋ jaŋ nuŋ. Moolu muka dookuwo, ntolu faŋolu ŋa a je le GRTS, i ye moolu taa, mennu ye a loŋ ko i ye safeeroo ke ko, i ye moolu applicationoo kii naŋ, news reporters. I naata a safee fo a pareeta, i ye moolu meŋ taa, i naata muru, i ye wo listoo bota naŋ State House, Yaya Jammeh jamaanoo. I ye listoo naati, moolu ye meŋ taa, i ko i ye wolu buruka. Ŋa mennu ye a loŋ ko i ye disqualify, i maŋ kaɲee, aduŋ a londoo te i bulu. I ye wolu le listoo bo naŋ State House. I ko diyaa koyaa i ye wolu taa GRTS as news reporters. I naata jee, i maŋ tuusi noo, i bi jee, aduŋ i maŋ feŋ noo. Ka kayita te i bulu, i maŋ londoo soto. Yaya Jammeh le bi jee nuŋ. I taata claim Yaya Jammeh la office. I naata leetaroo naati ko diyaa koyaa i ye wolu taa. I ye listoo le naati from State House puru ka wolu taa. N ɲaa ye wo je le, n fanaŋ seedeyaa le GRTS. So wo siifaalu le be keeriŋ nuŋ. Moolu ka bo naŋ dulaalu to, NAWEC, moolu bi jee mennu ye a loŋ i maŋ tuusi loŋ, hani kuraŋ fiiloo i te a fix noo la. I ye wolu taa jee. From nowhere, moolu be siiriŋ mennu ye a loŋ ko i karanta, i ye i la métierolu karaŋ dulaalu to, GTT and so on. I niŋ i la kayitoolu be siiriŋ with their professional certificate in electricity and electricity dookuwolu. Bari wolu fanaŋ maŋ dookuwo soto noo jee. Mennu maŋ tuusi noo, i ye i naati, i ye i duŋ, i ye i fandi NAWEC. Wolu fanaŋ be wo le ɲaama. And other institutions, i ye i tiɲaa wo le ɲaama. So wo le ye a tinna Barrow la mansakundaa dookuwo, hani a tara i ye ɲaatonkoolu faliŋ, bari dookuu baa le be hani wo ɲaatonkoolu bulu, puru ka wo institutionolu dadaa noo, i ye moo kendoolu kii jee, dookuwo ye ke noo a ɲaama. Bankoo dookuu jamaa le be Barrow niŋ a la mansakundaa bulu de. Jahanoo te jee de. Kuu jamaa le be tiɲaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu fanaŋ ye a fo le ko Barrow fanaŋ na ɲiŋ vice president kuwo, bii, a bota maŋ mee, n bota a fo la jaŋ, moolu ko Barrow fanaŋ a ɲanta kuu ke la kuwo to le, baawo constitutiono ko vice presidento ɲanta taa la le, i ko bari a be siyo meŋ to ka baturoo ke, a ka munta ko i ka Fatoumata le batu puru i ye a dii wo la, Gambiyanoo doolu fanaŋ ko i maŋ ɲaŋ na wo baturoo ke la. So nte maŋ a loŋ ite ye woto je ɲaadii le. Nte ŋa a je ɲaameŋ, vice ko moolu ye a warandi, bari nte maŋ a warandi wo ɲaama noo. Bari tooɲaa, a ɲanta taa la jee le. Bari a maŋ ke urgent matter ti meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko hataajoo le mu bii m be tiloo meŋ to. Bii moolu be, ate hataajoo be daameŋ bii, bii, wo le mu kundaalu mennu ye a loŋ ko moolu la luwoolu, baluwolu be dendi i bala. Moolu la haajoolu, a dadaa be dendi i bala. Bari i ye moolu ke wo to, aduŋ wolu be dookuwo ke kaŋ ne. Vice President Fatoumata Tambajang, a maŋ jawuyaa. Bari Fatoumata Tambajang, niŋ i ye a jiibee, a ye dookuu baa le ke ɲiŋ bankoo ye de. Kuu jamaa le tambita jaŋ de, bari niŋ i ye a je ɲiŋ coalitiono faŋo sotota, niŋ meŋ te nakaroo ke la, aniŋ meŋ ye a loŋ muŋ ne tambita ɲiŋ bankoo kaŋ, Fatoumata Tambajang ye dookuu baa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ de. Ate le ye moolu sondi noo de. Niŋ moolu taata fo i lafita janjaŋ na, Fatoumata le ka, hani bii, diki wolu kaŋ, ka i murundi naŋ siloo kaŋ, fo i bee soŋ noota. A diyaata, a kuyaata a la, i sondomooyaa maluta a la, i ye a buuɲaa, a daa la ka kuma kena, fo i bee sonta, i d'accordta, fo i tambita ɲiŋ coalitionoo kono. Woto, niŋ a ye a tara a be ke la ɲaama, niŋ nte ɲiiɲaa joo la jawuyaa la. Woto, Fatoumata Tambajang ka a ke vice president, nte maŋ kuu je meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata woto de. Hani a ye a tara a te tanjoo sii la, bayiri i ko a ye a diyaa la le foloo ti ko a niŋ siloo maŋ taa. Mansakunda, president maŋ balaŋ, a tambi, hani bii a ye a kuwo landi kara la foloo, i ye women affairs dii a la. Bari Fatoumata Tambajang, a la ɲiiɲaa ɲanta joo la a la ɲiiɲaa la le de. Moolu ye sabari. Ŋa na waatoo taa, Fatoumata Tambajang ka sii wo palaasoo to, a ɲiiɲaata le, a benta le. A coocoo si, a diyaamoo si wara, bari a diyaamoo, melu ka a fo aniŋ waatoo maŋ jamfa koteke. Bari i ye waatoo meŋ dii puru a ye sii, a ye ke noo jee, age limit kuwo, ŋa a loŋ ko, n siiɲaa ka, Barrow maŋ lafi ka feŋ tiɲaa constitutionoo kono. Bari wo age limit faŋ, n bee ye a loŋ ko tooɲaata wo kuwo ti. Yaya Jammeh le wo dundi jee. A ye bankoo, moolu ye kartoo fayi constitutionoo meŋ na, i ye meŋ londi. Ate le a ye a bee tiɲaa le. A ye amendment ke jee meŋ taata 49. Niŋ kumu ntolu ŋa kartoo fayi meŋ na, 1997 constitution. Saayiŋ meŋ bi jee, a tondiŋo le bi jee. Bari a muumeo niŋ waramaa a tondiŋo le bi jee. A ye wolu bondi le. Saayiŋ moo doo le ko jaŋ ko, moo doo le ko, a ko, this has nothing to do with who is good or bad. It has to do with the respecting the constitution. A ko a maŋ ke ko musoo ɲiŋ maŋ beteyaa, wo feŋ, wo a maŋ dookuwo ke, a ko bari puru ka constitutionoo ɲiŋ ka respect. A ko wo le ye a tinna. Haa, with due respect, i si constitutionoo buuɲaa. Bari fanaŋ, i si ɲiŋ loŋ ko, mennu ɲanta ke la daamiŋ, Fatoumata Tambajang, a jarita, a ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa ɲaama. Ŋa muɲa a ye, bari ŋa a la ɲiiɲaa joo, a ye bataa meŋ taa, a ye hakkilimaayaa meŋ ke jee, ka a fo a ye ko i dimbaara, a daa si a noo le, a londoo be a bulu, a daajikoo fanaŋ be a la, kaatu vice president ɲanta daajikoo la le. A ɲanta ke la le ko ɲiŋ moo siifaa. Wo le ye a tinna, nte wo, a maŋ batandi faŋ, vice president kuwo nte buka wo kummaayandi faŋ kuwolu kono. Niŋ a tara a be taama la fo waatoo ye sii, age limit i ye a bondi, i ye wo buruka ɲiŋ constitutionoo kono. I ye a la vice president yaa dii a la ko siloo ye a landi ɲaameŋ. Alhamdulillah, nte ŋa a kanu wo le ɲaama, nte. Ok. N maŋ moo wo moo kanu ɲiŋ palaasoo to, niŋ a maŋ ke Fatoumata Tambajang ti. Ok. A baraka Sadio, ite fanaŋ, i ye i la paatoo fo jee le, because moo jamaa le ye i la miiroo fo jee le, anduŋ moo wo moo you are entitled to i la opinionoo, bari n be a fo la ko a baraka, bari janniŋ i bi taa, moolu mennu ye a loŋ ko i be i lamoyi la, a siyaata le America jaŋ, Angleterre, Sweden, dulaa bee, ite lafita muŋ ne fo la wo moolu ye, mennu be i lamoyi kaŋ aniŋ mennu ka i follow WhatsApp o to aniŋ YouTube o to? Haa, yoo, n be meŋ fo la i ye doroŋ, mennu bee be diaspora, America, Sweden, Germany, France, ka taa banku koteŋolu to, Angleterre ɲolu. N be meŋ fo la i ye doroŋ, bari bee le, n si a fo jamaa bi jee, i bee loota le puru Gambia has decided, Gambia ye ɲiŋ faliŋ, Gambia kutoo meŋ naata, i bee keta saabu ɲimmaa ti fo ɲiŋ ke noota. I la kodoo keta jee, i la kumakaŋ keta jee, i la feeroolu keta jee, ka jamaa ke jee, fo n futata ɲiŋ temboo to. Woto itolu le fanaŋ hani bii, n be meŋ fo la Gambiyankoolu meŋ be bantala, i ye Gambiya mansakundaa ko a taa, i ye a maakoyi. I ye n deemaa ɲaa wo ɲaa ɲaama, niŋ i ye moo loŋ meŋ si naa, a si feŋ ke noo jaŋ yiriwaa to, moolu si dookuwo soto a kono, fo kompini le mu, fo bundaa le baŋ, moo si feŋ soto noo meŋ na, aduŋ a si feŋ naati bankoo kaŋ. Wo fanaŋ be ɲiiɲaa la le. Gambiya diŋolu, i ye a kata le de, nte be a fo la i ye ali nimbaara baake. Kaatu bii niŋ i ye a je ntolu ye n faŋ soto jaŋ, n be fo noo la. Moo te, moo ka taa dookuwo la, i te i laa la ko niŋ n futata i be n bayi leetaroo tara la jee le. Moo te taa dookuwo la, i be a fo la ko niŋ n futata jee, i be n muta la le. Moo wo moo niŋ i si a ye ke laa le i ye sii noo, niŋ i bi taa i ka a loŋ ko n bi taa dookuwo la le, Ala la noo to, aduŋ n be sayi la naŋ n na suwo kono n na dimbaalu ye. Niŋ i ye a je wo bee ke noota, Gambiyankoolu meŋ be banta, ali ye loo dulaa baa le taamandi jee. Atolu Fatou Camara ɲolu, ali ye dookuu ɲimmaa ke jee. Bari ali ye Gambiyankoolu faasaa. Waatoo meŋ na a be koleyaariŋ, i be bankoo ɲiniŋ kaŋ ka a bondi detoo kono, fo n bota wo kono, fo n dunta wo impasse o kono. Ali loota n fee, fo ali ye a je ko duniyaa ye n faasaa, fo n bota wo kono. Woto Gambiyankoolu, moo meŋ be bantala bankoolu kaŋ, nte be a fo la i ye i nimbaara baake. I ye dookuu ɲimmaa le ke bankoo ye. Fo ŋa i tentu, ŋa i jayi doroŋ. Abaraka. N be a fo la i ye ko saayaa fele, n pareeta le puru ka naa, ate maŋ mee koteŋ, bari niŋ n bi naa ite faŋo la telefonoo, n be wo le kumandi la, ŋa a fo i ye. I si a je i te Standard nooma la koteŋ, because Standard ka tu WhatsApp la le, a tara n buka a fo, a maŋ paree, bari saayiŋ niŋ n pareeta n be i faŋo le kumandi la, i ye a moyi. Bisimilla, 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 bisimilla. Abaraka, baraka baake. Baraka Fatou Camara. N kontaanita baake, dimbaayaa moolu bee kontoŋ suwo kono jee. Bee be a moyi la, bee be a moyi la. Ok, a ka munta n maŋ i la nomba je WhatsApp, niŋ ŋa a je nuŋ jee, ite nuŋ n be fenkoo ɲiŋ, interview ɲiŋ kii la ne, bari n ko i la nomba doo bi jee le, kodi? Ok, dafa mel ni Sadio Barrow teg na, wante gisuma nombaam bi WhatsApp, niŋ a la WhatsApp o be meŋ bulu, i si wo text n ma, because a la Gamcel o niŋ a la